Iba tekülem mapang tajung asoshi Tsüngrem nem tenüngsang tulu agütsür. March ita 15 tashi Tsüngrem taochi nung asenok leneni aruba, pa temeim asenok dang tali jungkai adoka sayubatem asenoki meteter. Tsüngremi pei nüburtem dak mapa tesüngmangtsü inyakba asenoki angur. Tsüngrem nem asenoki tenüngsang agütsüdi. Iba tesüngji mapang, iba tekülem nung shirnoksa tendaki, Tsüngremi nenok ajak moajang, aser Tsüngrem o ka külemi lemsatepba ajanga, asenok ajak Tsüngremi temoatsü angutsü asoshi, Tsüngrem dang taochi meshia ni asenok den sarasademdi. Tiyanglur Tsüngrem, ajak madak tematiba Tsüngrem, ne nem onoki tenüngsang tulu agütsür, ne taochi nung nai onok ani aruba asoshi, ne temeim anini onok den jungkai adoka nai sayuba asoshi, ajak metetang takoksang Tsüngrem, nai onok ne ain tashi kübok akümbanger, ne taochi nung ani aruba item ajak asoshi ne tenüng asanger. Kibuba Tsüngrem, ne dak amangba purtem, ano shirnokisa iba tekülem nung tena ne o angar, onok ajak mulung Kibuba nai lapokjang, nai ne o ajanga onok den jembiang, aser nai moajangma. Iba mapang tajung asoshi, iba tekülem mapang asoshi, Kibuba Yisu nem tenüngsang agütsür, aser iba tekülem ajanga onok ajak nai moajang ni ta, Kibuba tenüng nung temoatsü meshia sarasademer, ya ajak Kibur nai mulungba madangsang. Amen. Tenüngsang Ken 29 nungi tukong 1 nungi 11 tashiji, ni Tsüngrem o asenok den azünger. Tenüngsang Ken 29, tukong 1 nungi 11 tashi. Kibuba tushiang, O nenok kotak tsüngrulartem. Kibuba nem sentsüwangshi aser tashi agüjang. Kibuba nem pa tenüng nung alangba sentsüwangshi agüjang. Temeshi sübutsü sübur Kibuba külemang. Kibuba ola tzüyima nung lir, sentsüwangshi Tsüngrem, oda tzü aika madak Kibuba, Kibubai tzümok atener, Kibuba ola tashi tait, Kibuba ola tamaren agi sünga lir. Kibuba olai cedar sentong raksatsür, ao Kibubai Lebanon nung aliba cedar süng anüka raksatsür. Pai parnok nashi janu ama pongtendaktsür, Lebanon aser Sirion sü pongji janu ama pongtendaktsür. Kibuba olai milak lemzüker, Kibuba olai min anokshitsür, Kibubai Kadesh min anokshitsür, Kibuba olai mesü janu mepudaktsür, aser min mangsa kümdaktsür. Aser pa tenla kidang ajaki ashir sentsüwangshi. Kibuba tzü metsüng madak chubar, ao Kibuba ama tatem makai amener, Kibubai pei nübur nem tashi agüjang, Kibubai pei nübur yimjung agi moajang. Iba Tenüngsang Ken 29 ya kodang asenoki kanga junga azünger aser reprangdanger, yangi asenoki tenüng asangba tekülem Tenüngsang Ken ka yangi asenoki angutsü. Aser yangi ola ka indang jembir, aser ibaji Kibuba ola, Voice of the Lord. Iba indang Tenüngsang Ken zülusang yagi Kibuba ola indangji yamai ta, taonung yangi Tsüngrem o ajangaji asenok den jembir. Anungji Kibuba ola yimya balala nung pai agütsür, aser nisung meimchirtemi ibaji angur. Saka nükjidongbo ka dang, aser iba yagi asenok den jembir. Anungji Tsüngremer olatemji koda angatettsü? Mezüngbaba nung Tsüngremer olatemji angatettsü asoshi tekülem tayongzükba tukong 1 aser 2 nungji asenoki yamai angutsü. Kodak tsüngreolartemi, kodak tenyartemi yangi Kibuba tushiang. Tenyartem shirnok Tsüngrem tatenba iba nung lir. Kibuba tenyartemi ochiba Tsüngremji külemer asünung, ochiba Tsüngrem tsüngdangji pai apudaker asünung, yangi tekülem tayongzükba ka agütsübaji Baal tsüngrem iba ya masü, saka taküm tsüngrem kaji kodak tsüngreolartemi külemtsü asoshi tayongzükba agütsür. Aser Kibuba nem sentsüwangshi aser tashi agüjang. Pa tenüng nung, pa dak alangba sentsüwangshi agüjang. Kibuba temeshiba tebur ajungba nungji pa külemtsü asoshi yangi ayongzüker. Anungji Kibuba ola yimya balala nung agüjaka, iba ya angatettsü asoshi mezüngbuba tekülemertem aser kodak tsüngreolartem, tenyartemi Kibuba sentsüwangshi, pa nem tenüng tetushi agüja, Kibuba olatem angatettsü asoshi iba tekülem tayongzükba tukong 1 aser 2 nungji asenoki angutsü. Kibuba ola aser ibaji angatettsü atema tukong 3 nungi 9 tashiji kodang züngyonga arudir, Kibuba ola ya kongsa lir. Ibai tzü manung aser tzüyim temalen Kibuba ola lir. Aiben asenoki tzüyim tzüsem tesashi olatem agi asenok tsübudaktsüba asenoki bilemtettsü. Aser item Hebrew tesangshi indang asenoki bilemdang, tsübua asenoki aitsü akok. Saka Kibuba sentsüwangshi aser pa ola yangi ken, tenüngsang ken, zülusang aser atensang yagi ashibaji tzü manung, tzüyim temalen Kibuba ola lir. Aser yangji Tsüngrem sentsüwangshi angutsü. Tsüngrem tzüyim tulu aika madakji, tzüyimsa tzüyim aliba aika madakji pa Kibuba lir. Aser Kibubai tsüngmok atener. Aiben asenoki tsüngmok atenba tsübur. Saka yangi iba tenüngsang ken zülur ya ashibaji, iba tzü manung ajak tzüyim ajak madak Kibuba pa lir aser iba nungji Kibuba sentsüwangshi aser pa ochibaji yangji tena lir. Aser yangji Kibubai tsüngmok atener. Yangi tsüngmok atenba ola ya Kibuba ola ta temaitsü agütsüba yimya balala nung tenepen tashi shia aliba asenoki angur. Aser iba tsüngmok atenba olatem ya, iba tsüngmok atenba ya, shinga ya sütsü makok. Aser ya kong nungi tenzüker, ya koda adoker, shinga ya memetet, saka iba ola yagi tzüyim külen nungi ali tashidakji pai kongshir. Anü toklen nungi anü olen tashiji iba ola yagi kongshir. Shirurutem, min tapu balala nung alibatem, aser süngdongtem koika lir, item ajak dakji iba ola yagi kongshir. Anungji kotak tenyartem dang, tenyartemi Kibuba sentsüwangshi, pa temeshiba ajak nung ayimsünga yokang ta tayongzükba. Aser iba ola ayimsünga yoker. Aser Kibuba temeshiba kinük ajak lenia awabanga alibaji tenyartemi meteter. Aser iba osangji pa nüburtem nem agütsür. Anungji tsübok atemba olatem, tzüyim külen nungi külen, ali tashi, ajak item olatem ajanga Kibuba madak, Kibuba iba madak ya kibur asünungji, pai iba olatem ya nüburtem nem agütsür. Yangi Kibuba taküm Tsüngrem, aser iba yagi pa taküm Tsüngrem ka ta asenok nem tali angatetdaktsür, aser pa temeshi ajak nung tena lir. Pa temeshiba, pa tena alibaji ajak nungji nüburtemi meteter. Tukong 10 aser 11ji kodang züngyonga aludir, Kibubaji ajak madak, ajak, aser shitakba, ochiba takokerji pa lir. Pai dang tzüyimtem ya azüoker. Aser tzü metsüng tashi ajanga pai item ya anishir. Anungji Tsüngremi dang item tzüyimtem, arakzüba olatem ajak ya pai azüoker. Tzü metsüng tesashi indang tsübua asenoki bilemer. Saka iba tzü metsüng tashi ajanga pai alima yimyatem, olatem ajak ya anishir. Aser aji Kibuba Tsüngrem dak tashi lir. Paji dang teti tatem maka Kibuba, aser paji chuba ta item yimyatem, olatem agütsüba ajanga ya pa nüburtemi aser teyartemi meteter. Aser Kibubai item olatem agütsüba, yimyatem, temaitsütem agütsüba, pai item ajak azüokba, aser nüburtem dang sayuba ya ajanga nüburtem nem pai tashi agütsür. Kechiba tashi agütsür? Taküm aliba Tsüngrem ka dak nüburtemi amanger asünungji, alima nung yimya balala olatem tsümok atemba, aser tzü metsüng tesashi, tzüyim ola tesashi, item ajak ya atendanga, ajanga, jajatettsü asoshi, par nüburtem nem, pa dak amangertem nem pai tashi agütsür. Aser item lendo tesashi balala nungi pai kümzüker. Tsüngrem taochi asenok nem agütsübaji ibaji lir. Anungji Kibubai pei nübur nem item ajak, item olatem, item tsümok amokba, item tesayuba temaitsütem ajak ajanga, Tsüngremer tashi nung pa nüburtem pai anir. Aser alima nung item ya atalokdang, ajak ya atendanga, aser tekümzükba tashi ka ngur külen jajatsü asoshi, pa nüburtem nem Kibuba Tsüngremi tashi agütsür. Anungji Tenüngsang Ken 29 nung tekülem tayongzükba nungi shir külen, iba Tsüngremer ola tapu balala agütsüba nung ya kodang asenoki reprangdangdir, ola tesashi yimya balala nung asenok nem agütsür. Tejen Lai nung kodang asenoki reprangdangdir, ola tila agi Kibuba Tsüngremi jembiba asenoki angur. Asen mulungjang nunga ola tila agi Tsüngremi jembiba asenoki meteter. Tenüngsang Ken 29 zülusang yagi ashiba, alima nung tatalokba, tsümok atena, Kibuba sentsüwangshi jungkai adokba, tzüyim tzüsemtem, tzü metsüngtem, pai azüokba yimyatem ajak ya Kibuba ola, aser item ajak madak ya pa kibur, aser iba ola ya ajanga Tsüngremi asenok nem tashi agütsür. Kibuba ola kongsa lir, yangi ashir, tzüyim ma nung lir. Kibuba olaji tsümok atener. Tanabuba nung, Kibuba ola ya tashi tait. Yangi tamaren agi sünga lir. Anungji tashi tait, aser yangi tamaren agi dang ya sünga lir. Asembuba nung, Kibuba olai cedar süngdong tebur tajung item ya raksatsür. Pezübuba nung, Kibuba ola yagi min anokshitsür. Pungububa nung Kibuba ola yagi milak lepzüka yoker. Aser ji Kibuba ola tashi ajanga lir. Aser Kibuba olai mesü jano mepudaktsür. Tesüngmangtsü Tsüngremer mapatem yangi asenoki angur. Tenebuba nung Kibuba olai mintem mangsa kümdaktsür. Anungji item ajak tatalokba ya ngur külen, Kibuba sentsüwangshi, pa jungkai adokba, pa nem tenüngsang agütsütsü asoshi tayongzükba yangi asenoki angur aser ibaji. Anungji pa tenla kidang ajaki ashir, pa külemer aser ibaji sentsüwangshi aser o bendangba Kibuba meyong lir. Anungji item mapa alima nung tatalokba ajak yagi, tematiba Tsüngrem, taküm aliba Tsüngrem, ajak metesang Tsüngrem, alima nung kechi ataloker ajak pai azüokba, tashi abenba Tsüngrem ka, pa ajak madak kibur asünungji, shirnoki pa dak amanger, nüburtem shirnok lir, pa nüburtem, parnok nem, item ajak ajanga, Kibuba sentsüwangshi repranga, atendanga jajatsü asoshi, Kibubai tashi agütsür. Anungji iba ola yagi, pei nübur nem tashi agütsüba nungji, na aser ni tener. Alima nung item ajak ajanga Tsüngrem tenüngsanga asenok jajatsü asoshi, Tsüngrem o nungi asenoki angateter. Aser tatemsa item tatalokba olatem nükjidong ka yur pai inyakba nungji, aser pei nübur nem yimjung agütsür. Yimjung. Aser ibaji Tsüngrem ain tashi ajanga asenok nem agütsür. Khrista nung temeim adianutem, tekülemertem koi ka lir. Iba Tenüngsang Ken 29 zülusangi tayongzükba tangnung agütsübaji, item ajak Kibuba Tsüngrem pa lir asünungji, item olatem anga, Kibuba olatem ya anga, yangi Tsüngrem sentsüwangshi jungkai adokba, pai asenok nem tashi agütsüba, pa asenok den tena aliba, aser pai yimjung agütsüba tena lir asünung, Tsüngrem tenüngsanga asenoki jajatsü asoshi, iba Tsüngrem o yagi ayongzüker. Tsüngremi iba o ajanga asenok ajak moajang, asenok den sarasademdi. Tematiba ozü teyanglu Tsüngrem, na ajak madak Kibur, alima rangben Kibuba taküm Tsüngrem, ne tashi agi nai azüoker, aser Kibuba ola yimya balala nung nai onok nem agütsür, aser itemji ajak atendanga onok tamangertemi, ne nüburtemi jajatsü, aser item tatalokbatem ajanga na sentsüwangshi angutsü, onok tashi idaktsütsü, aser onok nem yimjung agütsütsü asoshi, nai item mapa inyakta, ne o ajanga angatetdaktsü nung, Kibuba ne tenüng asanger. Anungji Kibuba, iba tashi nung onok jajatsü nai yariangma. Iba tekülem mapang tatsüka onok alidang, nai onok moatsüba asoshi, Kibuba Yisu nem tenüngsang agüja sarasademer, item ajak Kibur, nai mulungba madangsang. Amen.